Hello, luite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Telugu thilha thusim Kalinga kiti 2024 kum a kirelease hi ana sei kit tau hite. A film kipar chun upa tehse khat, lou ana tohna a kona gaitah a alou boh a ahung kile chu akimu in. Hichun ajinu Mali koma, bu le me nahon min hitam tia adoh a chun, ajinu hi ana angon jeh in athusei chu khatcha ana japoi. Achuti phat in ama jong akikhin naiyin ajinu koma chun, bu le me min hitam tia hasei a asei a chun, ajinun jong, henge amin tai atin, ajipa bu athuhpeh in ana nehsah tai. Hitichun amani jicha jong akihoulim lhon tan ahile, ajinu Mali in ajipa koma, ipi dinga tuni nahung kile gai ham tin adong tai. Ajipan ahin donbut in, goha tui kikholna a tui aumlou phatna, lou a tui achanna thei dinga kahin bolna a kahung gai ahi tia asei laitah a chun, abu neh ahin thal tan ahi. Ajipan abu thal aphatna dinga chun, atuhkhuh ho le alu ho chu ol ol in ana sotpeh in ana behpeh tan ahile, hiche pettah a chun, abuh pam lang uva kona, Mali hi koiham khat in ahin kou ajah jeh a chun, ajipa koma min eihin kouve atin buh pam langa chun ahung doh tai. Hichun Mali ajipan ima gelkhoh louva bu aneh laitah a chun, kajinu Mali ana ngonga ipi ti min ahin kou ajah ham atin ama jong alung adong tan. Hitichun buh sunga kona ahung potdoh in ajinu hol in ahung doh tan ahi. Ajinu Mali ahung hol lele hina a chun, a farm sung uva mun khat a ajinun akhut lang khat akibo tan a. Ajinu Mali in ana neh amu phat na chun amapa jong akicha behseh jengin ana jam tan ahi. Abansena pasal khat in cycle ahin tol a, a in lam u ahung kile na a chun, injo a Mali kikouna o tobang chu amapa jong hin ahin ja tan. Achuti phat in a cycle akham in, avel lah a thingphung khat koma chun ache in, alu chu hiche thingphung a chun ama le aman akitah in, ahinkho ana bei tai. Abansen kit a samchep le nekhamul het khat hin pasal khat asam ho le nekhamul ho ana hetpeh got in, hiche a chun aman jong nekhamul hetna table chungin ana koi tai. Hiche pettah chun avel lhon a numei chapang tampi ana kichem uve. Chomkhat jouva samchep pan nekhamul het ding atia hiche chamcha neo tobang ahin hol a chun akoina table chunga ana um tapoi. Hiche a aman ahol a ahin vet lele na a chun numei chapang akichem ho khat chun ana kilah in, hiche chamcha neo tobang a chun abil khat aki-at lhah in ana ne tan ahi. Hitichun amanin jong tija tah in chapangnu umchan chu ana ve lhon tai. Akhosung uva thil ajat jat le thil kidang alhun phat na chun, mipi ho ahaosapu kom uva chun agache tauvin, hiti hin ana sei tauve. Eiho khosunga lhagao phalou um hi maithei ahi, ajeh chu khosung mi ajeh apol bei a ama le ama akithat u hi atam cheh cheh jeng tai. Akhomite thusei jouse haosapun ajah jouvin akhomite koma, ikhosung uva thilsoh thil umdan ho jouse hetoh kholtoh dinga ken pan kahin lah ding ahi. Hiche a hin nangho olmo hih uvin tin ana seitan ahi. Khomite kithopi theina dinga haosapu chu anu kom langa agache tan. Haosapu anu chu tehse mong mong kum 100 val chu ana hitan ahi. Haosapu anu hin natna khat anei jeh toh, ama hi akum atam val phat na chun, alupna a kona hin ana thoudoh thei tapoi. Hichun haosapu akikhen naiyin anu koma akhosung uva thilsoh jouse chu aseipeh tan ahile, anu in hiche thu ajah a chun thusim khat ahin seipeh in, chukit jongle a room sunga um box khat chu akhut in achapa chu ana koupeh tai. Chuin haosapu jong anu in akona lang box kom langa chun ache in ahongdoh tan ahile, asunga chun lekha tobang box neo khat mama ana umin, hiche hi ipi ham chule anu in thusim aseipeh chungchang ho jouse chu thusim abanbana ihin het dingu ahi. Chujouva haosapun a insung mite koma, natoh a thilbol ding itiu chu tu hi aphat ahitai atin, a in uva um sum le sana ho box le bag hon ahin hengin sakol chu ahin pohsah tai. Chujongle anu in ahinpeh box neo khat jong chu ahin kichoi in, a in u le akhosung u chu ahin dalha tai. Hitichun haosapu in akhosung uva thilsoh ho khol ding ati jeh a chun, sakol khat a athil le lo ho ahin kipoh in, gamlang jona chun ahung tan ahi. Abansina pasal themkhat in thilong khat ahin poh u chu akimu in, amaho khosung chonna dol a chu athi ho hi meiya kihal louva, akhosung uva alai u joh chu ana pehdoh jiu ahi. Hijeh a chun amaho loi chun thilong ahin pouvin, gamlah a chun ahung tauve. Hitichun amaho loi ahung nauva mun khat ahung lhung tauvin, hiche laiya chun thing khat avaiyin ana kijam tai. Hichea amaho tahsan khat chu ahileh, hiche thing kijam akho kal jouse ahingin khatcha ahung kile poi ati jeh uva chun, amahon jong thilong ahin poh u chu gangchal in tol a chun akoi lhauvin, alaithu tampi asei jou uva chun, amaho lah a ahanpen pan hilai muna sottah i um lou dingu ahi atin, amaho jong kino chenga chun hilai mun chu dalhah ding ati tauvin. Hilai mun adalhah got uva chun ahanpen pan, koimacha nakinunghei lou dingu ahi atin, hitichun amaho jong akholang u jonin kino chenga chun ahung tauve. Amaho loi hin akho u border line ahin khokal uva thilong chu ana koi u ahin, hiche border line chu kho mipiten agakhal dingu phal ahipoi. Thusim isei nauva hiche border line hi hung poimo lheh jing ding ahin, alangkhat a thilong adalhah u chu minute 2 ham khat jouva melhet lou thilha tobang khat in thilong chu ana kikai mang tai. Abansina hiche film a dinga hero pa Lingam kitipa chu ahung kimu in, hiche film Kalinga a dinga hi ama jong hin director apoh ahi. Lingam hi aneo a pat anu le apa ana umlou phatna min ahin kivah ahin, sumholna ding lampi dang aneilou jeh a chun aloi khat toh ju ana sem lhon a ana joh ji lhon ahi. Abansin kit a akhosung uva dinga ahoupen Raja kitipa chu ahung kimu tai. Khosunga sum le pai ahah jeh a chun amapa koma hin in mun lou mun ho ana kikoi ji uvin sum ana kilah ji tauve. Nikhat Raja koma khosung mi khat ahungin, nakoma in mun kakoi chu neipe tan, nakoma kona sum kalah jouse kahin pon kasah ding nahitai tin, sum ahin poh chu ana vetsah tai. Chuin Rajan hichepa koma chun, hilai mun nahung na a nalal ding ahi, hijeh a chun en le tui nen atin, Raja amiho chun hichepa chu bu le me ana nehsah tauve. Chujouva Rajan in mun hung kithumpa koma, nasum hin poh jouse chu neipe jongle chun, na in mun nalepeh ponge atin, in mun hung kithumpa chu Raja in amiho ana thasah tan ahi. Hichea kona ihet theiu chu ahileh, Raja kitipa hin mi a ding agel lou, ama a ding bou kigel khoh mi khat chu ahin, chujongle amapa lungdei hi khosunga um in mun ho le lou mun ho jouse khomite lahpeh a, amaho chu soh banga manchah ding ti hi ahi. Hiche jouva akhosung uva chun lai puja abolnau, ahounau kin aman u chu ahung kimun, festival thupi tah banga chun ana mang tauvin ahi. Hiche lai nikho amannau khosunga hin jicha ni ahung lhonin, ajipa chu nilhah lamin apotdoh got tan ahileh, ajinun, tuni lai nikho ahin, potdoh hih in aphapoi tin ana seitai. Apotdoh gopa ajinu apa chun atupa koma, keiho kho chonna dola lai nikho akiman tengle, pam langa kipotdoh jilou ahi, hijeh chun nang jong napotdoh angaipoi. Iham tia nasah louva napotdoh kha ahileh, boina nahin to ding ahi tia ahin sei. Atupan ajah phatna chun insung langa ana lut tan ahi. Chuni jana akhosung uva lai kin abolnauva chun, mi ni lah a mi khatpa chun alu chunga pucha dimset enchang apon, akama chun sasung ho ana pet in khosung chu ana vel lhon tai. Khatpa chun akhutna meikong moltum khat akichoiyin khosung chu ana vel lhon tan ahileh, khatpa lu chunga enchang apoh chu insun jouse le lampi ho a chun ana thethang lhon tan ahi. Lingam kiti pasalpa chu ahung kimun, amapa hi aneo laiya anu le apa toh ana kikhen phat chun, hiche khosunga ahan khat chun ana kivah tan, akivah pa chu pasalpa Lingam hin jatah a chun ana kisinpi tan ahi. Nikhat pasalpa le aloipa khosunga ahung lhon a chun Patu kiti numei khat toh akisuto tauvin, Patu hi pasalpa Lingam in aneo laiya patna ahin lungset khat chu ahin, chuin pasalpa numeinu koma kahin lungset e ati a chun Patu in ana noppeh tapoi. Chuni jana pasalpa Lingam a imutna a chun amanga kichat um tahtah box lim, chemcha chule monster tobang thilha ho ana mun, hiche amu ho a kona chun amapa jong a imutna a kona chun ahung kinkhang tai. Abansina nu chani gamlah a ahung hon chu ahung kimun, nupinu hin nao avop jeh a chun kino tah in ana che theipoi. Ahivangin achanu chu lhei tobang che tobanga ana um jeh in anu toh chun ana kigamlha hon tan ahi. Hichun nupinun achanu chun borderline ana khokal kha dem atin alunggimin achanu chu ahin hol tai. Achanu hola nupinu ahung pheina a chun borderline khokal a thilong ho gakoi ji lah a ahanpen pa toh chun akisuto hon tan ahi. Hichepa chun naovopnu koma hilai muna hi ipi nabol ham tin adong tan ahile, naovopnun kachanu toh kahung kilhon ahin, kamasanga kichep puma ache phatna chu kaholmo a kahin hol ahi. Hiche ahanpan aseibena a chun, nachanu holmo inlang muhih jongle chun, iti jongle borderline hu nakhokal lou ding ahi atin, hilai mun chu ana dalha tai. Nupi naovopnun achanu ahin holna a ana mu tapon, hiche jeh a chun danin aphal lou borderline khokal lou ding atiu jong chu ana khokal tan ahi. Langkhat a ahanpa gamlah a ahung pheina a chun naovop nupinu achanu toh chun akisuto hon tan. Aumdan chu achanu hi borderline khokal louva hilai lah a chu ana kichem ahin, chuin ahanpan alunggel a, achanu hilai muna hi aum le anu chun borderline ana khokal kha dem atin alunggel a chun ajat jat agel tai. Hiche a kona ihet theiu chu ahile, hiche numei chapangnu anu naovopnu chun borderline ana khokal jeh a, tola thima dehdoh a akijam chu ahung kimun, chomkhat jouva nupi naovopnu chu kichat umtah thilha tobang chun ana kikailut in, amanu jong hi athi ana hidan ahitai. Abansina akhosung uva dinga ahoupen Raja kitipa anaopa Bali chu ahung kimun, Bali hi aumchan hoilou, migilou le mikhanse tah khat chu ahin, amapa hin akhosung uva numei chapang um jouse ahilou louva abol a kichepna a ana man ji hitia chon mi khat chu ana hin ahi. Hitichun amani ucha hin khosunga um mipi ho le numei chapang ho chu genthei tah in ana bol ji hon tai. Nikhat Bali le aloi hon gari akitol uva lampia ahung nauva chun numei chapang khat le apa ana um chu amu tauvin, Bali in jong numei chapangnu chu matna in lang pui ding ana tia akhut atuh a chun numei chapangnu chu akap in ana pengleu tan ahi. Chupet tah chun hiche film a dinga numeinu Patu chun tengcha khat ahin kichoi in, Bali chu sut ding ati tan, Bali koma, hiche numei chapangnu hi nalhadoh louva ahile tengcha hi kasut lih ding nahi atin, numei chapangnu chu Bali khutna konin numeinu chun ana huhdoh tai. Bali le aloi hon hilai mun adalhah uva chun numeinu Patu chu Bali in mitchang chomdoh liu gu a chun ana ve in, hitia numeinu Patu masanga Bali in jachat athoh hi a upan ahin hetdoh chun anaopa koma hiti hin asei tai. Imacha hilou, numei khat in nahin kikisah sah a nahin ngolbol. Hitia hi naumpi ahile, aban teng khosung mihon hitia chu ahin bol kit dingu ahin. Chujeh a chu thil hung lhung ding ho hi nangma le nangman a solution ho nahol toh a nabol toh ding ahi ati tai. A upan hitia ahin phoh a chun Bali ana jachat lheh jeng tan, hiche jeh a chun Patu chunga phulah ding ana ti tai. Chujouva Bali le aloi ho akitho uvin, Patu chu a in uva kona ahin kaidoh tauve. Chujongle Patu chu ana engbol uvin, voh jong ana vo tauvin ahi. Bali in numeinu Patu suhset ding ati laitah chun, pasalpa jong lampi ahung na a, Bali holoi umchan chu ahin mutan. Hichea pasalpa Lingam in Patu amu phat chun ahung naiyin, Bali le aloi ho chu nasatah chun ana kidalpi in avo tan ahile, Bali le aloi hon pasalpa Lingam amu uva chun, hilai muna kona chun ana jam tauvin ahi. Bali khutna kona pasalpa Lingam in numeinu Patu ahuhdoh jeh a chun, phat masa a numeinu Patu in pasalpa Lingam ana lungset hih jongle, hiche nia kona chun ahin lungset in, amani kilungsetna thusim jong hiche ni chun ana kipan tai. Abanseh a Patangya Devi kiti lai tahsan Maibi numei khat ahung kimu in, hiche a chun khosung mihon numei chapang khat asunga lailut nu chu akoma ahin pui tauve. Hiche Maibi nu hin laiho nodohna thei thahatna ana nei jeh a chun laiho ana nodoh in chapang nu chu ana damsah tai. Hiche jouva pasalpa Lingam hin numeinu Patu hi ahinkhoa achenbompi nom jeh a chun, ahin kivah apa chu Patu te in a akipui in, kichen ding thu ho sei dinga chun ahung tauve. Numeinu apa in pasalpa Lingam amu a chun hiti hin ahin sei tai. Nang hi nanu le napa jong aum tapon. Sum naholna iti ahile, ju ho najoh in sum nahol e. Hiche hi ipi ti kachanu toh nachen ding ham tia ahin sei. Pasalpa Lingam in ajah a chun hiti hin ahin donbut tan ahi. Kei jong kapa in gamlen tah a 2 acre eina koipeh e, hiche chu tuhin ikhosung uva dinga ahaosa pen Raja kitipa koma aume ti thu chu ahin sei tai. Pasalpa Lingam thusei numeinu apan ajah a chun, achuti ahile, nagam nei chu Raja koma gakilah doh in, chujou tengle kachanu toh nakichen ding ahi tia ahin sei a chun, pasalpa jong ana kipah lheh jengin, chujouva amaho jong inlang ana kile tauve. Jana pasalpa Lingam le aloipa aumbom laitah hon a chun, pasalpan aloipa koma, Raja kitipa hu migilou le miphalou tah chu ahin, akoma in mun lou mun um ho koiman tuchan hin aladoh naipoi. Ken ipi ti kalahdoh ding ham atin, aloipa koma chun lungnommo tah in ana seitan ahi. Ajing nikhon pasalpa Lingam in aloipa le mi themkhat ahin kipuiyin, Raja te in langa ahung tauve. Hichun pasalpan Raja koma, ahithei dinga ahile kapa in eina dalhahpeh 2 acre gam chu neipe tan, neipeh louva ahile, hilai muna hi kinah kibouna hung um thei ahi ati a chun, Raja kitipan alhoh ahin mangchan, 2 acre khel a chun 4 acre gam ahin petan ahi. Pasalpa Lingam in 4 acre gam lekha ahin kichai a, Raja te in ahin dalhah jou a chun, Bali a upa Raja koma chun lunghang tah in ahungin, ipi dinga Lingam kitipa hu 4 acre gam napeh ham tin adong tan ahile, a upan hiti hin ahin donbut tai. Ken free a Lingam 4 acre gam kapehna chu border kho kal a mi that thei umna mun chu ahi. Raja lunggel chu ahile, agam pehna muna Lingam ache tengle mi that thei chun Lingam ahin thadoh ding ti hi ahi. Nikhat loumi khat gamla a ahungna a chun ahetman lou kah a border line chu ana khokal tan ahile, mi that thei monster tobang chun hichepa chu ana that tai. Chujongle hichepa chu a-oi ana bohkeh peh in asunga agil ho chu Mari in ana nei tai. Hiche sin a hin mi that thei thilha tobang monster alim chu ana kimu in, chujouva phat chesa pasalpa Lingam aneo lai ahung kimu tan ahi. Pasalpa Lingam le apupa gamla a lampi a kona chu hung suhdoh hon ahin, hiche laiya gamla a um honna mun chu mi that thei monster tobang thilha tobang umna mun chu ana hitan ahi. Hiche pettah chun pasalpa Lingam apupan thusim khat ahin seipeh tai. Masang lai chun hilai mun a hin leng khat ana umin, lengpa chu mi phalou tah ahi. Hijeh a chun avela um gam jouse a chun gal abolin, gam jouse chu ana lahpeh tai. Chujongle Kalinga kiti gam jong hi ana dei behseh jeh a chun gal bol ding ana ti tai. Apupan thusim asei laitah a chun Lingam akoma apupa chu ana um tapoi. Hiche a Lingam in apupa ahin hol lele a, mun khat a adinna a chun amaiya thisan drop ahung va tai. Chuin Lingam adah touvin avetan ahile, apupa chu koiham khat in melse tah a atha a thingphunga akhai chu ahin mutan ahi. Hiche thilsoh jouse chu pasalpa Lingam mang ana hitan, hiti tobang mang hi sohna pat a chu ana mat jing ahitai. Pasalpa Lingam in 4 acre gam anei phat na chun numeinu Patu toh akicheng hon tan. Hiche jouva chun pasalpa jong akigelin, ipi dinga Raja hin 2 acre gam khel a 4 acre gam ipi ham atin, Ajing nikhon hiche gam velha dinga chun pasalpa Lingam jong akigel lhatan ahi. Gam velha dinga pasalpa akigotna a chun ajinu koma phateten chingthei tah in ana um in tin aseiyin ana dalha tai. Hitichun pasalpa Lingam in thil le lo ho chu ahin kigot tup in gari a chun aloipa koma gamveh a chebompi dinga chun ahung tem tan ahile, aloipa akichat jeh a chun pasalpa thuseina a chun ana nom tapoi. Pasalpa Lingam in aloipa koma ahasei val phat na chun aloipa jong ahung nom in, Raja in 4 acre gam apehna lang jona chun amani jong gamlah a chun ahung pan lhon tai. Amani jong ahung lhonna a border line thing kijam jong chu ahin khokal lhon tan, hitichun pasalpa in gam ho chu ahin velele pan tan ahi. Chuin aloipan Lingam koma, ichena lhon ding hi ijat kivat nalai ham, nilhum ding ahitai, inlang kile tate ati a chun pasalpa Lingam in aloipa koma hiti hin ahin sei tai. Inlang kikile taponte, bu ikisah a hilai muna hi igedan ding ahitai tin ana sei tan ahi. Thing kijam border line khokal jouse ahinkho beiji ahin, ipi dinga Lingam teni hi ima tilou ham ti hi eiho dinga lungdon umtah khat chu ahitai. Hiche hi pasalpa Lingam jeh ahin, thusim isei nauva abanbana ihin het dingu ahi. Tunia Kalinga Part 1 isei nau chu hichan hin akichai tai, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihetthem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share jong ana bol cheh u hite. Aban teng part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.